tuh kita ya. Matinya digebukin sama orang sepasar. Biar atuh kita yang lama entuh mukanya kayak bekicot. Tapi dia sayang sama Putri. Sampai dia umur 17 tahun aja masih mandinya dimandiin. Kagak heran. Dulu nyanyi sebelum jadi ratu. Assalamualaikum penonton. Apa kabar semua? Hari ini kita bakal ngelanjutin cerita yang kemarin. Judulnya adalah Putri Molor. Mana Putri Molornya? Putri Molor, mana Putri Molor? Loh. Iya, Om. Bantet bener. Kurang baking powder, Om. Kayak kue cucur mukanya ya. Ya udah penonton, ayo punya pantun nih. Apa tuh, Om? Nih dengerin ya penontonnya. Satu beton dikirim ke Tarakan. Penonton, nyok kita saksikan. Nathan. Ayah udah tua nih, tapi dari dulu kerjaannya cuma ngipasin Tuan Putri melulu. Iya, udah gitu ngipasinnya kayak ngipasin kambing guling kagak mateng-mateng. Kira-kira kalau tidur 50 tahun, mimpinya ngimpi apa? Napas lo bawa korma basi. Kagak tahu dah, kayaknya si mimpinya panjang kayak sinetron. Bagaimana anak ayah? Udah bangun apa belum? Dari tadi dia kagak bangun, cuma ngoroknya aja yang tambah gede. Hah, kayak knalpot lewatin banjir. Hah, begini bunyinya. Belebak, belebak. Kayak kodok loh. Raja kagak tahu pan dia gemuk begini gara-gara kalau dia tidur kerjaannya nelenin lalat ame nyamuk. Asal lalat ame nyamuk lewat dia memangsanya. Malang bener nasib lo. Nyaknya udah mati digebutin mas. Ceritanya nyaknya lagi ke pasar. Terus dia ngeliat anak kecil. Elah. Dia nganggap itu anaknya. Terus langsung udah digebukin. Gebak, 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 gebak. Tewas deh dia. Nista amat nasib ratu kita ya. Matinya digebukin sama orang sepasar. Biar ratu kita yang lama entuh mukanya kayak bekicot. Tapi dia sayang sama Putri. Sampai dia umur 17 tahun aja masih mandinya dimandiin. Kagak heran. Dulu nyanyi sebelum jadi ratu tukang mandiin mayat. Kelihatan dari mukanya kayak selang air. Ya udah Raja, kagak usah khawatir, kagak usah sedih Raja mah. Udah ada pengganti yang baru. Mukanya mah lebih bagus daripada ratu yang lama. Malesnya ayah dari ratu yang baru, galaknya kayak anjing helder. Tunggu penonton. Kagak, emang dari lahir gue tenggleng. Eh, gue denger-denger. Tadi ada yang ngomongin gue. Siapa yang ngomongin lo? Jangan GR deh lo. Orang aja ngomongin mau jalan-jalan ke Ancol. Lo kenapa sih tiap hari doyannya datang ke sini terus ngeliatin nih buntelan kentong? Kagak penting. Ya kagak apa-apa. Pan wajib ini anak aye. Serah deh mau ngomong apa ya, kagak penting buat gue. Udah sekarang mendingan gue mau masuk ke dalam, gue main sama piaraan gue, beruang sama buaya. Biar gue main cakar-cakaran tuh di dalam. Pusing gue ngomong sama lu pade. Udah kagak penting semuanya. Dipikir-pikir udah bikin pusing aja. Ini kenapa nggak bisa buka? Raja ketemu di mana sih tuh ratu? Di pasar loak. Hei, pada ngomongin gue lah ya, hah? Sangka gue kagak denger apa? Awas lo ya, kalau ngomongin gue sekali lagi gue sangsang lu di pohon toge. Au. Serigala di mana tuh? Lah sekarang Helder. Eh, lapar nih, lapar. Ratu, emangnya juru masak istana belum nyiapin makan siang? Dia nyiapin gue tuh cuma nasi tumpeng doang. Padahal lo kan tak tahu kalau gue kudu makannya nasi uduk satu dangdang, terus opor ayam, terus ketupat sayur, terus sekalian sama gerobak-gerobaknya gue makan juga. Kalau cuma nasi tumpeng doang mah gue kagak cukup nih, masih lapar banget nih. Mana? Mana? Ratu, kalau miara gembel di perut jangan banyak-banyak kenapa? Eh, dalam perut gue bukannya gembel, tapi pengungsi lumpur Lapindo yang butuh makan. Puas lo, gentong. Tuh. Ratu, kan lu bisa masak. Ngapain nyuruh si Dayang? Eh, lo tau gak gue di sini jabatannya apa? Hah? Tau kagak? Gue ratu, bantet. Gue raja. Kalau ratu di mana-mana tuh kudu dilayanin. Lagian lu, udah bantet, kere lagi lu. Yang bantet dia. Lu juga bantet, kagak ngaca. Lagian gue bingung deh. Ini istana gede, tapi pengawalnya cuma dua, dayangnya cuma dua, terus juru masaknya cuma atu. Nih kalah tau kagak nih sama istana anak-anak di Taman Mini noh. Penonton. Emang istana di Taman Mini gedenya segede apa sih? Gede. Ah, segede dia kagak nyampe. Ah. Eh, udah kalau gak usah banyak ngomong lo ya. Eh, ini penonton ya. Eh, apa tuh? Ayo mau cerita. Dulu, waktu ayah dikawinin sama nih raja. Ayah pikir dia mah tajir. Ayah pikir mah dia bisa ngebeliin ayah pesawat jet. Kagak taunya dia kere. Bayangin aja deh penonton nih. Belon, Pak. Dia beli kopi aja ngutang. Biar ngutang. Yang penting punya istana. Lo juga sebelum gua kawinin juga tinggal di kolong jembatan. Masuk lu, masuk, masuk. Biar gue masukin lagi nih. Eh, masih mending lu gua tumpangin di sini. Eh udah lu gak usah banyak ngomong deh lu ah. Oke, lu minggat deh. Lu aja, ngusir gue lu. Gue tabok pindah agama lu. Ketinggian. Lu nggak usah. Ini rombongan debus dari mana nih? Kita pengantar jenazah. Ini ada apa nih? Ngapain nih datang ke istana gue, ah? Kita mau tuh nganterin tuh. Pangeran, pangeran, pangeran itu raja, pangeran. Ya udah, ya udah. Cepet cium. Cium cium aja. Aduh, pangeran. Tuh, adegan itu terdampar loh. Ini deketin, deketin tuh. Ada boneka Dora lucu banget lah ya Bang Eh, pangeran. Gak usah bawa pulang dia, bawa pulang aja gue. Tapi kalau bawa pulang dicium. Pencet dah sekalian perutnya pencet. Mati aku aja. Pencet. Pencet, pencet, pencet. Pangeran, pangeran. Tahu nggak? Ini kalau dipencet begini, 1000 dapat 3. 1000 dapat 3. Pangeran, cepetan cium. Kagak tahu ya pipinya yang mana, semuanya pipi sih. Iya, cepetan pangeran. Cium jidatnya yang jenong. Gua bingung nih Putri badannya muka badan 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 badan. Badan, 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 sampai ujung badan mulu. Mer. Suruh cium pangeran cepetan. Mwah. Ini. Apa sih Peri tepuk-tepuk? Ada yang ulang tahun ya? Lu bangun. Putri. Gue mau request dong. Sini sampai sini belan pangeran. Coba deh, lu begini nih. Gini, gini. Kayak apaan? Semar.